Πόρτε είναι από όλε τα γάτια. Ja, läks. Esimene tulemus tuli või? Kolm, kaks, üks, läks. Kiibid maha. Kissi, võta mul kiib maha. Kohe. Mis ta on sul ju 10? Kiib peale ja saavad järjest tule kõik raadid. Jälgi, et pärast poisid tagas tuleb, järjest kiibid toks siia tagas. Mitte numbrid, vaid kiibid. Nii, Kalma. Sul on 14, on teine tagasi pööre. Okei. Kolm, kaks, üks, läks ja pingutada. M12, teil on esimene siis. Esimene tagasi pööre, 12 aastast. Ära siin ees leidab ka. Ege, võtsid, et tahtsid seda mustikot ära. Oota, ma kohe võtsin. Lasenad vahega, 3, 2, 1. Lasenad peale. Tähelepanu 8-aastased ja nooremad, nende rajadel on ka kohe valmis, nii et 8-aastased saavad ka kohe peal minna. Kes on tagasi, palun kiivid ka meile.
jalakin ei pannut minua jälkeen. Tüdrukud esimese teise koha vahe on üks sajandik. Siis on minuti koha. Maa ja kiip ära, tee pealt ära ja kiip ära. Sina võid nii kogu. 8-aastased ja väiksemad. Ei tule uudestaan.
on viimis lahti. Okei, kui nad kaks tükki korraga lähevad, tulevad 10 sekundi vahel. Nemad saavad lapsega koos. Distants on sinna ja utani. Ei ole, distants on üles mäkke ja siia tagasi. Üles mäkke siia tagasi. Okei, kus on seal, keegi on seal? Ei, nad on seal. Kus on olnud seal? Koonused on maas, nüüd millal tuleb kumber tore. 1 sekund. Kuule, nüüd on niimoodi, et tüdruk läheb ja siis läheb poiss. Ja mõlemad korraga, kaks minutit korraga. Kaks minutit korraga. Kui nüüd tavas... Ei, ei, mõlemad kamad. Nii, davai, ole valmis. Ja finisseerime selle lipu juures siis. Meil selle viimase lipu juures finisseerime. Ja kaeglad käima siin, okei? Sinna. Meil otsas on onu kollaste koonustega, seal on kera mängu. Okei? Kolm, kaks, läks. Tõin, tule nüüd. Kuue peale. Tule nüüd. Tule. 10 sekundit. Tule Otto. Tule nüüd. Tule edasi. 3, 2, 1, läks. Nii, see on kohe järgi. Nii, see on kohe järgi. Nii, see on kiirelt tagasi. Kelle kiiks on? Aga mis see kiirelt on? Sinul on siis niimoodi, et 3, 2, 1, läks. Rea, sina saad pikale peale minna. Tahad pikale peale minna? Jah, saad. Ta minna, ma olen 10 minutit kauem. Nii. Läheb siis tööda ka. 3, 2, 1, läks. Ma ei saa praegu, mul on töö. Ma tõesti praegu ei saa, ma olen tõesti. See on osu mitte läheb töö. Nii, ma usun, et ma tuleb. See on juba kogu aeg. Kolmas tagasi pööre, eks ole? Lõppu viis sinna, viis tagasi. Kolm, kaks, üks ja saab pinna. Tegite mõjutada. Ja meis kohe. Aivar, taab pinna. Taab pinna, Aivar. Ma võtan selle ära, siis kohe läheb. Ära ei lähe, tõi mine. Kirja peale. Kui tagasi? Andame tagasi. Kolmas tagasi peale, ise teab. 3, 2, 1, läks! Ma olen, et ette. Pidrukule kõnnab.
Nii, olemas. Urmas! Nii, sina saab minna. Päevad. Nii, kolm. Siia lippurde tagasi. Kolm, kaks, üks, läks. Siin on ka vesi, mineraalvesi on siin. Anna siit palle. Toolane vesi on midagi, joo. Ettevaatust, ettevaatust! Thank you.
Hungarian dance number 5, I'm pity. I like number 4 and I like number 6. Nii, ma hoian. Läks! Tere, Mart, Martu. Peaks kirjas olema, kas maksud olema? Tšau! Tartu raadus, Tartu raadus! Ongi on peale! Ongi on! Sealt läheb alles käima. Tegelikult küll. Kuidas sa tahad täpselt nii ongi?
Aga siis ma võin pakkuda 15. Ei, ma ei saa. See on mul mitos, täna meil on klubi joodus. 40 sekundit. Ja oleks mees, kes jõuab singa. Siin on sirge, siin on hea lihtne. Otet peale ma kehtasin põle paamada. Tee keskel on august määrite algus, siis see lõpus. Jah, jah. Ma nägin, et need torbikud olid ja mingid määrid olid. Tee seal on parem. Mis kõrma läheb pool või? Pool, jah, 30. Et kui sa ei taha, siis hoian. Ma sinna jõudes juba. Siis on 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Läks! Maad vahe, kõik on kolm, kõik on kõik, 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 Kurmas joob, Marianne tuleb süüstada. Et ikkagi seda tseitsus, ikka suht kaugel. Aga aega veel on 45 sekundit. Ma arvan, et see keerasid pillu raja. Ma ei jõua talle nii kui nii. Ta pöörab veel parem ära. No, palju parem. Aga seal sekundid lähevad. 30 sekundit. Tüüstas seda. Aga ma võin õidu. Aga aeg läheb tegelikult sealt käinud. See võib olla peale saada. 20 sekundit. Kuule, Marek. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Nii, oled sa valmis minema? Tahad mõja ka siin? 20 sekundit on aega. Hea minna. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Ja,
kukuta, saa sen maha. Teistest ajad maha. 10 sekundit olekord. 5, 4, 3, 2, 1, läks! On mees seda püüda? Ma vaatan jah, et see on ikka setid taktikeliselt. Ei, tegelikult ma ütlen, et tema ette sätti. Eks sa pead ise teadma, jah? Läks! Ekraani peal meeldis rohkem, nüüd tõstate kus, muutsid ära ja enne peale 63 minutit oli esimene, nüüd on 7 minutit. Aga mis ta niimoodi annab? Ta või kiit midagi meelde jätta meil. Läks 20 läks sinna, kus loetakse ja siis on öelda. Kiip on selline, et kui ta kuskil juhtest üle käib, siis ta jätab seda meelde. Aga ärges kiipes asja aga oma. Ei, jah, jah. Jah, ma olen ka, et ma või neid. Läheb ise. Täpselt tuli pealt 15 10 5 4 3 2 1 läks! Tere!
Ja õpetaja tuleb! Ei kuulsi, ei tega. M8 ülesannetel, kes on ülesannetel, kõige olematel. Siin läks Adele kantus, metsme oli tõnne olla võib ilmis tegi. Adele ongi andisem teha. Okay. Aga siis on... Kauna, kas sul on praegu aega? Olen alati aega. Nüüd Marianne aega. Okay. Marianne võtta kiip ka maha pärast. Mis nüüd Marianne aega? Saad siit praegu, panna neid tulemused siit see kohti. Ja kui see Adele ka ära käib, siis me saame M8, M8 autorist, mis see kaapäe tõttu. Siis on kohtelega, kui aja ära. Nii, Tomsa. Miks te nii väsin välja kus sina meil oled? Palud, kui sa oled valmis oma starti vastu võtta. Ei, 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 ei.
Ummi vaata, et kontus ei läheks käima piisavalt. Ja nüüd on natuke üle vaada, ta on alles jalutas sinna. Vaata, ma saan siit selle kirjani juba 71, jah? Tema on killu, jah? Jah. Olen siit kohdis. Kes see? Ma ei ole. Ei ole nii loodus, jah. Raul ise mõõdab. Ma olen, kes see aega võtab? Võtta ikka aega. Raul! Ärge vinge. Ei lähe, ei lähe. See on veel killus stopperiga natuke aega taunale peab üles. Sa ise võtad. Ja ma ise võtan stopperi. Ei, meil aega on, meil aega. Ummi kanna need sisse, siis hakkamegi kohe varsti tegema. Ta võib ju sinna minna, kus te lööite. Ja võtta. Võtsid tänast kõige. Ja sa tahad praegu minna peale või? Läheks küll tegiks peale. Aga kuule, perekond kontus, lase korraks üks startija mööda. Okay. Startija? Sinna tegame. Olgi mingi mure. Jah, kuule, kuidas see starti... Jah, see on küla võist. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Ei, ei, ja kolmas tagasi võere on täis startija. Eks te jätkate sealt, kus eelmine aasta poole käi? Eegle on kohal ja Jeeva ja Viisi ja... Täna on sõike, et aadrine kaal, ei tea, tuleb midagi. Kümme. Viis, neli, kolm, kaks, üks, läks! Väga hea, Einar! Oleme kohe kohal! Väiksed on siis kõik sõitnud juba. Mis te? Väiksed tavaliselt alustavad ära. Nii. Kolm. Oota, oota, oota. Laseme auto ära. Las auto tuleb ära. Ette vaatud auto ära. Suur auto ära. Ette teel ära. Ja moja kiinni.
kuule, vana telekodur. See tuleb sisse. Vist on meil vana kõik sisse. Iga, jah. Aeg läheb kiinni kuskelt, mida läheb. See kaugel. Seal, jah, seal. Juba seal. Jah. Läheb käima seal. Seal läheb kiinni. Nii, ma hoian. See on minu sekunde. Anna kogu aeg kiinni. Kolmas koht on ka palju. Nii, aga kui Anneli Olmasel on vahe, Gen 8 saab peitada sealt parema filterist. Tule see välja ja proovime ära. Kuulsin jah midagi. Kümme. Kui õnnestub, siis iga lõud kriini on praegu välja. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Tere. Tere. Aega, kui on seal mõnes keel. 50 sekundit. Ja ma hoian kinni. Janne annab ette saab paar pildi toolikud. Põhimõtteliselt ma hoian. Läks! Pigem serva Augud on rohkem kes. Nii, aga hoiangid. Kaksikõud sekundit. Nai, siin on pilve! No kurrat sõrgu räägis, et see ei ole võimalik. Aga siin vanab, see veel läheb peale ka. See ei ole võimalik. 10. Viis, neli, kolm, kaks, üks, läks! Eriti alustab kui keegi. Läks! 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 Lä
Ja sealt pealt saate oma lapse diplomi ja seda diplomi, kes saab Facebookis jagada. Et see on täitsa reaalselt olemas, otsige üles ja saate rahulikult Facebookis oma tulemus kõigil jagada. Üks, läks! Algus lõpus paremal poolel aeg Aivar, kuule. Aivar.
Tere! Tere! Ma saadan kogu kui vana sa oled? Vana! Kõige vanem! Kõige targem ikka! Kus see aeg kinni läheb? See on punas auto. Kus on 10 kilti. See on punas auto, seal on minis. Hakkab aeg sealt jooksma. Siit läheb, ma jään kinni. Ei rohkem ei küsi, kas on 35 pluss? Jaa, jaa, jaa. Hea inimest, sa tead mõnitama. Ja, see ratas on nii laia kummiga, et see seisab ise püsti. Läks! Suured autod tulevad, tehti tee vabalt.
4, 3, 2, 1, läks! Kante. Nii, kuulge, teeme ära poiste 8-aastase autasustamise. Neid on meil 2 tükki. Ja äkki, kes teavad, kes need olid, tooge nad siia pedestali juurde. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Nii, ja teine koht on meil Tõnn Olle Metsma, poiste 8-aastastest. Palun teise koha poodiumile. Ja esimene koht on meil Rael Piirimets. Natuke tagasi. Tere. 30 sekund ei pärast saa. Oi jah. 20 sekundit. Tüdrukute 8 klassi autasustamine. Perekond kontus, toome oma tüdruke ka siia pedestali juurde. 1, läks! Perekond kontus, toome oma kõige noorem põsu siia pedestali juurde. Nii, aga saame ära teha tüdrukute 8-aasta autasustamise. Nii, kolmas koht, tüdrukut kuni 8, Triinu Paer. Kümme, viis, neli, kolm, kaks, üks, läks!
Aga palun, me oleme nii loodanud pikalt. Just nimelt. Finish on seal auto, vaata kunane auto. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Tervis! Mida? Sa oled nii kiire, et nüüd on tekinud. Eva läks, Eva tuleb. Eva on vaja. No nii, väga. Läks! Alustame M10-ega. Poisid 10 teeme M. Ja kohe. Poisid 10 teeme kohe. Ja arvuti ütleb, et kolmas koht täna Stefan Sarv. Ja M10-es teine koht Jakko Lill. Jaako, kas sa oled meil olemas? Üle tee maksa väga joosta ette vaatus. 20. Ja poiste M10 võits ja kaagustab on järgi Karl Matjas Pelan. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Mingi parmu pilve. Tõsiselt on mehel, et Parem hoida parem. Läks! Alustame tüdrukud 10, kolmas koht Elis Haarma. Tüdrukud 10, teine koht Maer Eitop. Ja tüdrukud esimene koht Pauline Pesor. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Sekundit.
M14 on mis pööre? M14 on mitmes pööre? Teine pööre. Teine pööre. Nii, aga me saaksime hakata ära tegema ka tüdrukud 12, seal oli meil ainult üks osaleja ja tema on võitja Birgit Suimets. 20. 15. Ei võida vaata, mis näpule. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Elin Markus tuli 52 keskmist sisse. Kes sa? Markus. Tegi või? Mis sa ütlesid? No, mis? Saab on järgi sööda. Üles serutada. Ma kuulsin mingi müstis suuri numbri. Mis see? Oja. Mitu kiltis on? 10. 15. Ja on küll. Viis, neli, kolm, kaks, üks, läks! Madis on ka eesti. See on aru. Neli, kolm, kaks, üks, läks! Nii, aga saame ära teha M12. Ja M12 on meil. Arvud ütleb, et kolmas koht on Andra Murg. Juba ajad. Nii, teine koht, M12, Nick Madison. Ja M12 võitle arvud ütleb Tom Hintz. Ja Vinko, Andra Rattoklubi, Vihtra, Koloosi Rattoklubi kood. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Siin pole tulla? Nii on 50 sekundit. Kui pikk distantsi on? Minu teada kümme. Ega ma tõpselt ei tea. Vaja läheb. Vaja kinni. Pane võtta, et siis ära kaalutada. Nii, aga hoian. Läks! Kes on? Või tõrgul? Jah. Esimene võtta.
Kukku veel selline, et ma olen nii võrra. Ei, ma jään kindlasti. Selle vastu nii vaja hoiaga. Reegli meil on mõttes nii palju kui kõõlu. Meil on aega kõõlu, kui see kõõlu. Nii, aga mina hoian. Mis hakkab siis, kui 30 või mis? 30 pealt on sinust tärst. Siis on veel kõõlu. 25 sekundit on aega. Näed ise ka numbreid. 20. 15. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Eriti algus on parem kui see keskel, et suurem aega. Aega, kulas auto. Vahepeal peab taga ära käia. Kohe ei näe. Sinni kaks ka. Nii, ma võin, jah. 15 5 4 3 2 1 läks! Üks, läks! Eriti algus tõttes, paremal pool on parem tee keskel. On suuremad augud. Paremal, jah. Just siin kohe kordanud. Tähelepanu, tähelepanu, tahaks ära teha tüdrukud 14 autasustamise. Tüdrukud 14 kindlasti olete vaadanud televiisorist, kes kuhu jõudis, aga hea meelega tahaks teid siin näha. Tüdrukud 14. 15. Smartsport ja Järva Jaani saatkonna esindaja ja ma näen, et võitja on meil juba siin nii kui jõud. 5, 4. Tüdrukud 4, Anna on olemas. 1. Läks! Patriisia, oled sina ka meil kuskil juurdamus? Vaadis, nii. Aga kolmas koht tüdrukud, 14, Patriisia Jullinen. Jah, sõidu ajal ei ole. Nii kui ma ei peale kannatada. Nii, teine koht. Hammahkaljur. Nii, ma hoian. Ja meie tänane võitja klubi on see, et see Alliki Luugenberg. Hopp, hopp, hopp! Ära sõid, paar sammu paremale! 10 sekund, meil on kell seal. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Ei. Eks, kümme jõudu.
Hoian seda, et sul stardile on neli sekundit. Hoian kinni. Ja eriti algus peab kumb paremalt pool on parem. Pigem keskel. Aga noh, tuleb sulle vaadata. Nii, ja moja. Rohkem ette kumb. Viisteist, kümme, viis, neli, kolm, kaks, üks, läks! Pare üks mõtlik nägu siia poole. Pärast saab mõtlik. Kümme täpselt kool. Kümme, üks, viis, null. Oja. 30 sekund. Soovite võite eri tantsud paremal pool augutus tee keskel. Ja tähel paned. 20 sekundit. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Eriti algus on paremal pool, tee keskel on Algus. Sekundit. 10. Viis, neli, kolm, kaks, üks, läks! Sellise topingu roo või ära ma sain jätta. Viis, keset metta või? 50 sekundit on aega. Haugudega ja tähelepanek on eriti algus lõpus. Hoian. 30 sekundit. 20. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Aga väidetan, et teed ervalt või siin on parem või vähem. Teed edasi parem. Jah. Rajameister nii, mis on aeg teed. Nii, hoiad. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Jah,
20 sekundit on aega. Nii, kuidas on jätkast ära? Aega on. Ma hoian kinni ka, aga siia. Urma, siis kaks asjata M14 asjata tegema. Hoian. Ota. Ota. Hendrik. Kelle viga see on? See on ikka igame oma viga, kui ta ei suuda olla. Mida me nüüd teha? Urmas peab seda nagu ütlema. Et mida me siis saaks teha? Kust vaadata, kes teha? Urmas, kohe vaatama! Tartu on avatud. Ma saan aru, aga Urmas vaasa üle, kui millised pildud on teha. Täiesti kõik on aru. Ülenda täiesti ikaldas kõik. Mis on öelda, et kõik on lõpetud. Igal pool on piigi rajal ja näiteks 35 pluss on nüüd teha. Mis on päev? Ha? Igal pool on piigi rajal. Ja aga rahus. Ära kõik, ära tee tippumis ette. Ja me ära piil kõiki. Me teame palju.
särjel. Nii, ja vaja. Okei, 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1 Läks! Tuleb lõpetada! Ei tule, aga või. Esimene võtas siia. Hei, palju meil veel on peal? 50. Kas see 16 tuli ära või? Jaa, võndus küll. Ja on näed, kui saab 16. Jaa, proovi. Vaata, meil 19. Ma ei tea, kui see. Siia oled. Kelle on minu pärast? Hei, tule saipa! Anna,
Tühistada ära siis uuesti. Risto Reinvald on meil olemas. Valmar. Viisel. Valmar, äkki saame sinuga siia. Olen. 14. Olen. Nii. Aga 40 siit pärast. Jah, lase 40. Nulli peal. Valmar. Ja nii on numbri. Nii selle. Kedagi ei ole. Nii, ma hoian. 40. See on ühte saadena seal veel mees seenud. 20 sekundit. Valmar Viisel, kui saaks sinu korraks siia tegi ette. 15. Kolmas pöörd. 10. 5, 4, 3, 2. Üks, läks! Aeg on, 50 sekundit. Aeg hakkab sealt keema. Lents värk. Jah, nagu ikka meil. Aeg hakkab sealt keema, auto juures jääb seisma. Valmar Viisel. Kolmas pööre. Kus auk on? Kas saaks sinu siia poole? Siin samas alguses on kohe. Jah, pigem keskel, meid on mitu. Selles saab silmad lahti. Aga rajameister ütleb, tuleb hoida servades. Servades on jah. Meil on mitte liiga. Nii ütlevad spetsialist. Mis minut ma lähen? 30 sekundi pärast. 106. Mis see nii aastal? 76. 20 sekundi pärast. 76. Saab perset tõsta. No, ma proovin. See järgu ära. Sain te seal? Sain küll. Väga hea. 9 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, läks! Õpetaja tuleb! Etos! Te äkki saate siia poole tulla. Tahtsust lõpetada. Tänane naiste kolmas, Egle Mätas. Siis on naiste skinner. Väga praegu võine. Hoba.